Ons lëtzebuergesch Coursen, déi déi wuessen a wuessen a Les cours de wuessen. luxembourgeois ne cessent d'augmenter. Quand vous comparez les chiffres de 2008 à ceux de 2009, il y a une augmentation de 30%. Je pense que c'est dû aux mesures adoptées par le gouvernement, comme par exemple le congé linguistique, mais aussi l'acquisition de la nationalité luxembourgeoise avec un test de langue. Nous avons des cours de luxembourgeois généraux, mais nous avons aussi des cours de conversation, des cours d'orthographe luxembourgeoise qui est plutôt pensé pour ceux qui maîtrisent déjà la langue ou même qui sont luxembourgeois. Nous délivrons également ce qu'on appelle le certificat de luxembourgeois langue et culture. Lëtzebuerger Sprooch a Kultur. Well ech schaffen an et ass wichteg d'Läit ze verstoen an ech wunnen hei zënter 8 Jor, bal 8 Jor, jo, an ech wëllen, jo, Lëtzebuergesch kënnen schwätzen an och méi Vocabulaire ze kréien an alles verbesseren. Ech fënne esou normal, dat ass eng Formule vun Integratioun och. Et sinn ëmmer méi Auslänner, déi Lëtzebuergesch léieren. Il y a de plus en plus d'étrangers qui apprennent le luxembourgeois et qui se présentent aux examens. Mais d'un autre côté, si vous regardez les chiffres du ministère de l'Éducation nationale, dont je fais également partie, on constate que de moins en moins d'enfants utilisent le luxembourgeois comme langue maternelle. Cela me rend inquiète sur l'avenir de notre langue. Et je pense que nous n'avons pas de réponse valable à cela pour l'instant. Keng allgemenggülteg Äntwert hunn. Meng éischt Grond ass d'Famill ze verstoen, well ech sinn mat Lëtzebuerger bestuet an ech wéll méi lëtzebuergesch Kultur wëssen an jo ouni Sproochkenntnes kann een net ganz wuel fillen, well een kenn net matenee schwätzen an jo dat ass alles. Do gi jo awer och Efforte gemaach, fir datt méi Leit Nous Lëtzebuergesch faisons aussi des efforts pour que plus de gens apprennent le luxembourgeois. Bon, mais je pense aussi que là où il faut faire encore un effort, c'est dans la vente. Je crois que dans ce domaine, nos frontaliers devraient acquérir les bases de la langue luxembourgeoise pour mieux comprendre les consommateurs luxembourgeois. Si celui-ci demande deux croissants et une baguette, qu'on puisse le comprendre. Il faut que l'un comprenne ce que l'autre dit et vice-versa. Ce qui frustre le plus les luxembourgeois, c'est quand dans une boutique on leur dit simplement français, éventuellement encore avec un s'il vous plaît derrière. Nach s'il vous plaît hannendrun.